Бүгүн ол эбэтэр ахсынньы үһүс күнүгэр аан дойду үрдүнэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьон күнэ бэлиэтинэр. Таатта улууһугар бу күҥҥэ аналлаах араас хабааннаах тэрээһиннэр былаан быһыытынан ыытылыннылар. Бу туһунан сиһилии биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Ытык Күөлгэ Олоҥхо ыһыаҕа хас сыллаахха ыытыллыбытай? Улуустааҕы киин библиотека үлэһитэ Тамара Бочорукова үгүс матырыйаалы хасыһан викторина ыйытыктарын бэлэмниир. Бу олоҥхо тематыгар анаммыт тэрээһин инбэлииттэр декадаларын иитинэн ыытылынна. Пандемия кэмигэр инбэлииттэр дьиэҕэ олорон наһаа хаайтараллар. Ол иһин киин библиотека үлэһиттэрэ Zoom нөҥүө кинилэргэ эмиэ араас тэрээһиннэри ыытабыт. Бу сырыыга биһиги Олоҥхо дойдута мин Тааттам диэн биктэриинэ ыыттыбыт. Ол курдук төрүт культура биһиэхэ Таатта улууһугар сайдарыгар элбэҕи билэргэ, көрөргө анаммыт. Онон буоллаҕына боппуруостара олоҥхоҕо эҥин сыһыаннаахтар. Биһиги бу викторинанан сибээстээммит элбэҕи биллибит. Быйыл куйаар ситимин нөҥүө араас хабааннаах күрэх тиһигин быспакка бара турар. Манна уопсастыба чилиэттэрэ бэрт көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук Валерий Слепцов талааннары көрдөрүү күрэҕэр саамай элбэх куолаһы ылбыта. Клара Читаева биирдилээн олоҥхону толорууга иккис үрдэл хаһаайката буолбута. Онтон бу күннэргэ эдэркээн дуобатчыт кыспыт Сайыына Юнчанова Абилимпис чемпионатын кыайыылааҕынан ааттанна. Бу ситиһиилэрдин сиэттиэн улууска эмиэ үлэ-хамнас үгүөрү барар. Биһиги мууһунан хачайдыбыт басыы группалаахтарбытын уонна ону таһынан чоҕунан толунан биэрдибит уонна Макси Стайл диэн парикмахерская туохха баттахаттарын босхо кыртырдылар. Онно бу декаданан Белая трость мероприятие ыңгыйылар сотрудниктара кыттыылаах мероприятие ыыттыбыт. Быйылгы былааҥҥа хамсык мэһэйдээн үгүс уустуктары үөскэттэ. Ол эрэн хаһан эрэ маннык сэргэхсийэр, доҕоттордуун көрсөр үтүө күннэр, ыһыылаах-хаһыылаах күрэхтэр ыытыллыахтарыгар эрэл баар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.